My brothers and sisters, no be by make money online o. The question be say, you go fit withdraw? I get a friend of mine, the guy don make up to $20,000 from one of the videos wey he watch on YouTube. Reaching time to withdraw, dem dey ask am make he go bring PayPal. Abeg, PayPal dey accept Nigerians? Him dey look the money, the money dey look am. Now that money don turn to photo. E no go fit withdraw am. Na im make I say make I do this video for my Naija brothers and sisters. In this video, I go share with you four websites wey you fit dey work from the comfort of your kitchen, toilet and bathroom, and you go dey make up to 10,000 naira on a daily basis. Four websites. If you dey excited already, go like this video. Just like the video. Make YouTube for know say I know wetin I dey do. Yes, you don like am? Subscribe to the YouTube channel now. Na free of charge to subscribe. After you subscribe finish, then wait, sit back, relax. Make I give you number one website. Yes, so you don carry your own eye see am now. The first website wey I tell you say I go tell una about, na e be sidegig.co. So as you just dey like that now, just go that website, sidegig.co. Me, I no dey too cash out for this website wey I dey share with una because I get wetin dey give me money. So for many people wey dey complain to me say work no dey, you no get wetin dey give you money. Instead of you to dey waste your data, dey look for celebrity gossip up and down, dey find out how Timaya and MI take dey quarrel. This kind website go give you the kind money wey you want if you dey spend your time here. E say give your brand more engagement by giving tasks to millions of people. Now the thing be say so many people get advertisements, they get social media posts, they wan be influencers, they need followers, they need gossips, they need comments, they need engagement. They go carry money come give side gig. Na side gig now go come carry that money, offer am to people. Come comment, come like, come follow, we go pay you. Na so the money dey come o. Now you can see now, the right hand here, gbagada. So you fit create task. That is, you carry money come, you get wetin you want to make plenty people do for you, or you fit join as freelancer. So you wey wan make money, na this one you go click o, join as freelancer, so that you go dey work. Na those wey dey bring the work, na dem dey create task. Okay, so very easy way for you to sign up on this website. Just click on join as freelancer, fill all the form wey dem say make you fill. Omo, you don start to dey make the money be that o. Now, for those wey dey bring the money come, dem say dem get plenty people, freelancers wey go do the work wey you want make dem do for you. Because the website dey there, and people wey dey find work, dem go come do the work and they will get paid. See some of the work wey dem go ask make you do. Music review, e dey there. Blog read, e dey there. App review, e dey there. Promotion, content engagement, app download, you do survey, you do movie review. You don watch the movie, tell us how you take see am. No be to sit down watch African Magic morning till night. Dem no go give you anything. See other things wey you fit do here. You see am so, you see data entry, you see ebook review, product marketing, you see content review, Google review, custom task. Plenty jobs dey wey be say if you dey spend up to like 4 to 5 hours on a daily basis on this website, no jazz go cause am wey be say you no go make better money on a daily basis. See some of their partners now wey be say you go go do work on. You see Discord dey there, Facebook dey there, Audiomack dey there. Some people play music, they just want make you go Audiomack, go listen to the music, they will pay you. Some people dey Twitter, they want make you follow them, they will pay you. Facebook, plenty like that. So na the number one, na im be that. Number one shock you? That's because you never see number two. Number two, e choke. Who dey breathe? Check out number two now. Number two, as you can see the name here, na im be payroute.online. Look am, payroute.online. So as you dey watch this video now, run go your browser, make you quickly go tap am in. E say get paid in naira for doing task online, absolutely free. Make massive income online by watching videos, doing offer walls, and many more with fast payment. Many of una dey Instagram morning till night, TikTok, dey watch video, dey finish una data, dem no dey pay una anything. Now, see Payroute now. See wetin dem write here. confirm over 1,987,920 paid to happy users. You see how much wey dem don pay out? So for you to get started, if you don register, just knack this get started. If you don get started finish, the next thing na for you to sign in. Then you go see plenty plenty task wey dey available for you to dey make money. Advertisers go bring the money come. Na you go come do wetin advertisers want. Then this company, Payroute, go come pay you. So this one now na the way for you to make money online, and you go get your money in naira. No story, nothing like PayPal or any other thing like that. Na straight into your bank account. So you see the average amount wey dem dey pay to their users daily, na im dem write there so. So you see the average amount wey dem dey pay out daily na 100K. Average daily payment wey dem dey pay out. Inside this 100K, if na 1K reach your hand that day, tomorrow you go hustle harder, make like 2K touch your hand inside this their average daily payout to people. So na number 2 be that, Payroute. Look am here. Follow the website, register, get started, and start making some money. Without further ado, we go jump to number 3. You like number 2? Then you will absolutely love number 3. Check it out. Without further ado, na number 3 be this o. You dey see the name so? You dey see the name, nairaworkers.com. See am here, nairaworkers.com. This na another freelancing website. You see, 208,000 plus tasks completed. Small gigs, big results. Okay. Crowdsourcing platform. For this Naira Workers, the competition plenty o. E dey very competitive. Okay. Na freelancing, outsourcing and crowdsourcing platform wey dey connect clients and freelancers together. People wey get work wey dem wan do, dem go come Naira Workers, come announce am. So, and you wey ready to work, you go do the work, you go collect the money. They say through our marketplace, clients can hire freelancers to do work in areas such as promoting on social networks, writing, testing websites, data entry, downloading, searching, installing and testing mobile apps, through to watching YouTube videos and taking surveys. You see all these things wey dem list here, na on a normal, things wey you dey do for free, dey burn your data, wey you no dey get shishi. Na im people ready to pay you for Naira Workers make you dey do. So na the third website be this. E dey very, very easy o. You go just join as a freelancer. For here now, you see, they say browse jobs, different jobs wey dey. You take surveys, you go make money. See, for instance, now, some of the available jobs wey they get. This one, they dey say make you just visit. See, very easy work o. Very easy work. Visit website. They say make you just visit the website, make you sign up. You know how many websites wey you don for sign up before, wey be say dem no pay you anything? This one just dey say visit website, sign up. How much? 42 naira. Okay. They say like and retweet my pinned tweet. How much? 24 naira na you collect for that one. Plenty, plenty jobs like that o. If you dey scroll, you go dey see many of them like that. You see, this one now, watch YouTube video for 2 minutes and subscribe. Watch video for 2 minutes and subscribe. How much? 48 naira. This one, create Taxify account with my referral link. Im go pay you 80 naira. When you calculate all this small, small thing together, my brother, before you know, you don knack 2K o. If you fit spend like better 3 hours for this website, that day you fit knack 2K o. So na the third one be this, Naira Workers. The last one na I wan give you so. You know say na four websites na I promise una. This website dey pay in naira for Naija, no story. Oh, you like the number 3? No worry, I save the best for the last. The best na im be the number 4. No, use your eye see am now. Check am out now. Check am. Now the last one now, na im be freebies.com. Freebies.com. See am here now. Freebies.com. So as you dey watch am now, quickly go tap am for your browser. You see, you fit earn 10,000 naira daily on social media jobs. Okay. They say welcome to Freebies, where you fit make cool money on a daily basis by doing social media jobs like YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, and other social media platforms. You fit answer surveys, play games, install apps, make money online on a daily basis. Now, how does it work? All you need to do na to sign up. When you sign up finish, go to your dashboard, you go see different jobs wey dey there. Just do am, share, comment. Simple as that, you go begin make money. Now, you see these four websites wey I give you, eh? If you dedicate your time, effort, and energy, you go fit dey generate up to 10,000 naira daily from these websites. You see all those times wey you dey spend for Instagram, Twitter, and Facebook, dey check wetin celebrity wear, who date who, who do yansh, who no do yansh. If you dedicate that time to this website, you go dey generate up to 10,000 naira on a daily basis. A lot of people, they say they no get work. They get all the time in the world. Do these things now, you go dey make money. Me, I no dey put in too much effort to these websites because I dey busy for other ways wey I dey make money. But for those wey no get anything wey dem dey do, this website, if you put in your time, energy, and dedication, you go dey cash out up to 10,000 naira on a daily basis. Now, be social. Don't be wicked. You dey social media. Why don't you be social? Share this video for your social media. That's how to be social. So that people go see am. No chop alone. Who chop alone, dey die alone. Share this video. Share this video. Subscribe if you never subscribe before. No mind anybody wey dey use my picture dey ask you for money o. I will never ask you for money. The only thing wey I go ask you to do na to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Till I see you in the next video, I remain Victor Isibo. Bye bye.